pyydän meenuttaa niitä näkuisia. Liikuttuisi. Häälekylä. Ja mä seikka lähti tunnusesta, että se kaikki oli minun syy. Führer! On meidän rahva vastu üles näidanud suurt usaldust. Suur-Saksamaa juhtimisel ootab meid ees õnnelik tulevik ühises peres. Wie heißt du? Karl. Karl. Karl Tammik. Tammiku talust. Vaiska, Leningradsko prosta. Paneme sergeant Jüri Jõgi. Tervist. See on vist teile. Saan ma teid kuidagi aidata? Ilmasõjas oli selline lugu, et kaks venda hoidsid nii kokku, et said mõlemad ühe mürsuga surma. Noored on esimest päeva liinil ja sina hakkad mingit jura ajama. Kuidas see teie kätte sattus? Lahingus. Seltsimees Jõgi, tulge minuga kaas. Kannad mulle ette igast väiksemastki nõukogude vastasest ilmingust. Viimasest reamehest kuni ofitseerideni välja. Siia tuli venelased sisse. Siin on miniväri. Meie ründame siit. Selle talu juures. Murame fitsude liini läbi. Läheme siit kõige ees. Imelik tunne on. Tunne nagu ise ennast ära. Ütelge ausalt, kes teist ei ole olnud Saksa sõjaväes? Mis sa siis teed, kui punavormis eestlane sulle vastu tuleb? Sinu rahvuskaaslane! Sarnast. Kellest?